Ti ženu. Što, znaš kako me to ono, sad tak si me pogodio. Ali slušaj kralju, znaš u čemu je problem? Problem je u tome šta ti ne moraš znati, ti žena ima sifilis. Jer nju je jebalo po Dinamove momčadi, nju je jebalo sinko. Potorci ide. Pa kralju odvedi dite na DNK analizu da znaš čije je. Pa jebe mu mater, viš šta kad si mi ti to rekao, sad ti to odmah napravi. Ali kraljovi, dobro ti žena puši kurčinu, znaš? Fenomenalno je. O, bogati. Ali isto mi samo mi nije jasno kako se mogla uvati s tim debilom koji ima nos ko kapulu, koji mora kilo kokaina drža u nosu. Pa jebeš mu mater. Koji? Pa ja ne znam, ti si stvarno jebate kreten. Ja. Ja mislim da ti ženi mora u pičku 6 kurci, još bi bilo lufta. Može više je. Glavu on mora šutira unutra, a? Može. Jel? Pa gurnu ti pa vidi je. Pa ja sam gurnija, meni je više pun kurac te kuje male. Ue, jela. Ona je kraljica Đardina. Ajde da se ne natežemo, majmune, dođi dole, ja sam na Braču Di si? 10.6. ono pa dođi dole da mi oglođeš kurac. Ono i povedi svojih 10 debila. Jel može? Može. Dobro, ali možemo onda naši 10 debila ti jeba ženu i tebe u šupak, a? A slušaj me. Staru, pa ću ja njoj kurac u buzicu voli, pa tebi usta jebe. Slušaj me, majmune, oglođaću ti materi oca živel ti jasno. Pička ti materina gubo furgerska. Ti kad si to rekao, ja sam protrnuo čovječ. Imaš da protrneš jeben ti mater džubre. Prska me ono do jaja. Džubre, dođi, oglođi me, ajde. Ajde jeben ti mamicu. Šupčino, šupak. Kretenu, jeben ti mamu u pičku. Džubre. Govno.